Nyob zoo os peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub ntiaj teb. Ntawm no kuv yuav tuaj qhia ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws rau peb txhua leej txhua tus tau kawm thiab. Peb Hmoob mas nyiam nyiam mus liaj mus teb mus hav zoov hav tsuag yom, ces thaum uas peb muaj kev phom sij no ces peb tsis muaj tshuaj no yom, peb nqa tsis tau tshuaj ces peb nyob tom hav zoov los muaj tshuaj ntau ntau na. Ces nej cov uas twb paub lawm no los thov txim rau nej thiab kuv qhia rau cov uas tsis tau paub xwb yom. Qhov no ces yog cov hom tshuaj no yog nplooj qos tsov no ces nws zoo tshaj plaws li, zoo ua ib hom tshuaj uas yog cov nab tom na yom, zoo ua tshuaj rau nab tom lawm. Nab tom ces nej muab cov kav no na yom, nej txiav kiag tus kav no los tau, lub txiv no los tau na, ces nej txiav kiag, nej muab txiav kiag qhov no kom khoob qhov no yom, ces koj txiav kiag hauv qab no kom khoob qhov thiab ces koj muab qhov uas lub cov qhov uas ntawm tus niam riam ntawd coj los npuab kiag qhov uas nab tom na. Zoo rau nab tom thiab zoo rau laum kib tshooj tom thiab no na yom. Lwm yam mas kuv tsis tau muab tab sis mas raws li kuv muab rau nab tom thiab laum kib tshooj tom mas zoo heev na. Ces yog leej twg ho ntsib cov teeb meem no no ces nej muab cov hom nplooj qos tsov no na, ces koj muab txiav kiag saum no thiab txiav kiag hauv no thiab ces koj muab npuab nkaus rau qhov chaw uas tus tsiaj ntawd tom ces nws yuav zoo na yom. Ces ib pliag xwb ces nws txob txob lawm xwb os, nws khaus khaus lawm xwb, nws tsis mob li os. Ces cia li hov zoo li xwb no na. Nws cov nplooj no mas cov qos tsov no mas zoo tiag tiag li os ib tsoom Hmoob. Nej cov uas tau siv lawm los ho thov zam txim thiab, es nej cov tsis tau siv tsis tau paub no nej ho, yog tej thaum muaj leej twg ho ntsib cov teeb meem kuv hais no no ces nej muab cov tshuaj no na, hom tshuaj no ces zoo tshaj plaws li na. Hom tshuaj no ces nyaum tshaj plaws li, yog tias koj muab rau ces yeej zoo xwb xwb li os, ntsaum plev los yog laum kib tshooj tom los yog cov tsiaj uas muaj muaj taug na yom, tom koj ces koj muab kiag cov no txiav kiag saum no thiab txiav kiag hauv no kom nws khoob qhov na yom. Ces koj muab npuab kiag rau lub qhov nqaij no na. Ces koj muab yav no kom nws, yav uas koj tsis npuab qhov nqaij no ces koj muab tsa, koj txhob muab tsa os, koj muab pau pau no kom qig rau hauv kom nws nqug na yom, kom nws nqug tau cov taug ntawd tawm na. Thiab cov kua no nws nyaum nyaum, cov kua no nws nyaum nyaum ces nws nkag mus tua cov kuab taug uas tus tsiaj ntawd tom yug na yom, nws muaj cov tus kuab taug na yom. Ces yuav zoo heev rau peb txhua leej txhua tus na. Kuv muab qhia rau peb txhua leej txhua tus, peb ib txhia kuj paub lawm ib txhia kuj tsis tau paub thiab ces kuv muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus tau kawm na. Muaj tej lub sij hawm peb mus tom hav zoov hav tsuag ces peb ho tsis muaj tshuaj na yom, ces peb ho ntsib cov teeb meem no no ces peb ho siv cov tshuaj no na. Hom tshuaj no yog ib hom tshuaj uas zoo tshaj plaws li. Es hais qhia rau peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Es ua tsaug na, hnub no yog hnub tim 10 lub 5 hlis xyoo 2023 os. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus nawb. Es yog muaj sij hawm no kuv mam li qhia lwm yam thiab. Es nej pab tiv tam kuv tus YouTube no thiab os. Es kuv yuav qhia tshuaj ntau ntau rau peb txij no tod nawb.